Kalong ke bakum ki Kristan hangni hari khasi jungi ngimla ban klet e ka jingdon kam ban yo jingkyrkhu ye ki ying ki sem jungi Haka paskha. Henry Bon ki parish namar be kilong ying ki labon bat ki shnong hapoh parish ki layar ki phadar ki sdang ban net kyrkhu ying wat Haka len bakhuid ru. Kani kala ajing mentoi shibun ye ki parabanget namar nalor be ki yo e ka jingkyrkhu ying ki yo ru kalat ban pidyang ye ka sakramen jing penyasuk. Minha taiew bakhuid ke dbmnTv kelayo pan sakhi ke jingkyrkhu ying Parish Byrnihat sdang naduh ke tarik mentau bnai lber arjar arpulai. Haka jingialam Jong phadar Kmenlang nongrum bat ki arngut ki sistar Haka khatlai tarik lber arjar arpulai kitei ki riewniam ki leit bat la kyrkhu ki artylli ki shnong ki hapoh ke jingpeit Jong ke Byrnihat Parish bat kita ki shnong kidei ke nak rabil ke badan saupu artylli ki longyeng bat ke jols im ke badan khat artylli ki longyeng. China angko sabchi sadiki bogitel menangarang talgen nangko seranggen serna betel ngabok badgen pagapan ande phadar istir tul kapan rasong telani biak na chakbo telani simam baksarong China osel biodong pa Jingialam